Hola, mi nombre es Laura Cabrera, tengo 23 años y vine donde la doctora Diana Duzán porque quería mejorar un problema con el que venía sufriendo hace 8 años, en el que me daban dolores de cuello muy fuertes, migrañas, a veces pues no podía salir de mi casa, tenía que inyectarme para que me pasara el dolor y nunca había descubierto que era por el bruxismo que tenía tanto de día como de noche debido a estrés. Entonces me inyectaron en los músculos maceteros, esto lo que hizo fue relajar mis músculos y bueno, mis dolores han mejorado muchísimo. Antes me daban más o menos 2 a la semana y ahorita en 2 meses solamente me ha dado una vez, entonces estoy muy contenta con los resultados y estéticos también.